Hello, Mayora G. Maray na aga po. Maray na aga po, tabi. Saan po ka mga na barangay, Mayora G? Yaw po kami sa Peñaranda. Peñaranda. Digdi po kay Kapitan De La Torre. Mate De La Iyon. Torre. Bari nga, di ka po picture ni Kapitan De La Torre magbaili. Matibay baga po yan minakuan, Ayun po. choreograph. Iyo. Oh, Mayora, kumusta po? Ansan dong pag-ikot diyan sa barangay Peñaranda ngunya na aga? Okay man po, tabi. Yaon so pagsabat kan sa muyang mga members kan kababaihan kaya medyo maugmaman kita dahil yaon po ang sa indang nahiling tang mainit na pagsabat tigdi sa barangay. Gari at anong oras po? Gari atam po ka mo naglubas ano? Kamong grupo tabi sa imong team? 6 o'clock po. Atang ang aga ha. sa muyang start. Di pa lang po pwede maglamang Mayora ano? Pagkatapos po dyan sa Peñaranda, saan po ko madiretso? Diretso po kaming barangay Oro site. Ayun. Po kay BNJPD. Kay JP, kay Cap JP. Opo. Ano man po sigurado duman Mayora, may pamahaw duman. Nagpamahawan na kami digdi kay Cap. Nagpamahaw din. Talaga, double ang pamahaw ali kay Kapitan Ayun po. sa Peñaranda Buda kay Cap JP. Anyway, napapod po ako tabi Mayora akan sarong anong all daw it mga perang gari kang Marso pa ito na-interview ko si Vice Mayor Bobby Buda Yes sa Mayor po. Rizal, na-interview ko man kaini regarding dili sa pagbugtak po nindo ki Legazpi City Community College kundi ako nasala dyan sa barangay Humapon ini ibubugtak and gari na sa technical group na ini na para po mag-adal kan siring na bagay and approve na po ang sinabi ng plano kan sanggon ang panlunsod. Kumusta po ang development tabi kay ni Mayora sa mo pong pagkaisi? Yes po, tabi ang sa kuyang pagkaisi, tama po ito, Oo. ini-approve na po baga sa sanggunian, Aha. and ang proponent po kaini si Vice Mayor Bobby Cristobal. Yeah. And nag-create na rin po Sindaki Technical Working Group na kung sa ini yun na ini ang papasilidad kan mga papeles, especially sa CHED baga, na kaibuhan na accredited man po ini kan CHED. Yeah. And manungod po sa edifisyo, yan ang siguro yaon pa yan sa engineering office. Actually, site, gari piga-adalan pa rin kung sa Humapon ikakaag or sa barangay Taisan. I see. Opo. Na-interview ko man kayo ni si Mayor Noel kan sa mga 2 weeks ago. Na-mention niya mananggad na inida po ang tugon niya sa imo na dapat mong tawang kiparayurin kung maging alkalde ka po kan syudad ni Legazpi. Iyo po, baga dahil nahilingtat talaga ang pangaipo, lalo na duman po sa southern part tangani po bagang dai na magbaraba sa tuyang mga gustong mag-eskwela sa sabi nga ni kolehiyo, magkolehiyo man, mas kinangani ini baga mga vocational courses lang. Opo. Alagad dahol man siguro ang gustong maglaog digdi po sa mga vocational courses. So, Iyo. yan po, kadakula talagang magiging tabang sa tuyang mga kahimanwa na talagang, especially duman sa mga kabataan na talagang gusto man Iyo na po. makagraduar kay sarong course bagatanging makatabang man sa pamilya afterwards. Oo. Ikaw ba ka po Mayora, graduate kang edukasyon, di ba? Teacher ka po, di ba? Yes Teacher ka po eh. nag-graduate po kitang Education. education. Oo. Yes So, po. maluwas gari sa puso mo po talaga ang araw-garing programa pag ikaw po nakatukaw bilang alkalde kan sa tuyang syudad. Well, syempre po, termi ng yaon ang support pa sa education. And like, naginibukan sa tuyang alkalde, yan mga priority programs na din, yan po ang pangaipukan sa tuyang mga kabataan. Opo. Maluwas po, na pag na-implementer ni Domeo, tama ba? Saan mga public universities baga po and colleges ngunyan, free tuition fee, kusog duman sa programa kan gobyerno. Maluwas, iyan po, ano po ang ngayon, ang direksyon kayo ni Tabi in the future, Mayora?
Yes po, iingmahon ta po kung kayang i-subsidize kan local government, pwede ta po bagang itaong free ini. And Yeah. at the same time may mga scholarship man baga po pigatao ang LGU. Ini ba ko sa ang direction katong scholarship is so puro pamasahe. Yeah. So or allowance and pangbakal ki mga ipo sa eskwelahan. So, kumbaga working hand in hand, Opo. libre ka na sa eskwelahan, may diit ka pang subsidize pa kan gobyerno kan ang sa imo mga pangangaipo sa pag-aral. So, ibig sabihin po, nasa pipeline na talaga po ini, Mayora, dire-dire, di na mapugulan ini, di na mapugulan. Opo, dire-diretso na po ini approve na po ini kan sanggunian. And kaipuhan ta lang i-implementar na. Tangani pong enjoy naman kan sa tuyang mga kaimanwa. Okay. So, ang location niya, kung bako sa humapon, dyan po sa Barangay Taisan, kang Legazpi. Sa south muna po, Mayora? South muna. Southern part kang Legazpi. Yes po. Southern part muna siguro kasi siguro budget mabaga Iyo po. na ano man kita kan budget kan LG siguro. So, tapos hindi po nakaplano, in-approve ka ng sanggunian through Vice Mayor Bobby Cristobal. Kung sabihin tabi, Mayora, may nakaalokan na kita kahit initial na fundo po para sa bagay na yun. Ano po? Yes, siguro po. Dahil, siyempre, kaipuhan ta talagang pondo sa lalo na sa pagpagibukan edifisyo. So, siyempre may allocated amount na yan siguro, pero alaga daita po aram kung how much po ini. Opo. Saro po sa mga, sa mga nasabi ni Mayor Noel, kang na-interview ko siya, na pero da po sa gustong iwalat niyang legasiya sa imo sa pagtapos kan sa iyang termino, iyon dapat na po ma-upgrade ini na Legazpi City Hospital. Po, sa mo, Mayor, ano po ang hiling mo kay ni ka po maging alkalde kan sa tuyang syudad? Yes po, tama po ito. Henry Tabi, Opo. kasi ngunyan po baga level 1 lang po ini. And mga minor illnesses lang po ang na-treat digde. So yan po ang pangaturugan kan sa tuyang alkalde na at least ma-minimize na po baga sa pagralaog sa mga private hospitals. Minsan, yung man sana ang pigaagad tabang sa LGU baga halos surual daw yaong po sa billing sa hospital. Alagad kung ma-upgrade lamang po ining sa tuyang Legazpi Hospital, at least may iba nang pwedeng madumanan sa tuyang mga kahimanwa. Basta may PhilHealth ka lang, siguradong no excess payment ka na. Ayun. So, di ba sabi ni Mayor, gusto niya maging level 2 ini. Opo. And sa mga requirements, yung sa mga laboratory equipments, parehas po kan CT scan, MRI, mga dialysis equipment. So, ini po baga kung kakayanon kan Legazpi City Hospital, itatao tapong free ini. Siyempre sa tuyang mga residente sa Legazpi. Wow, okay. Oni po kaya may nag-text digdi, sabi niya magayon pong plano ni Mayor G na ma-upgrade ang City Hospital. Baka po pwedeng maadalan in the future kung maging mayor siya na ang mga teachers na tabi libre ang check-up. Mayor G. Yes po, pwede po baga. Mga siyempre programa din po yan nga to sa mga kamaestrahan. Padabaong baga kan sa tuyang alkalde sa tuyang maestra ha. Actually sa ibang maestra sa magtaraning na munisipyo na iibog sa mga maestra halos so mga insentibo, mga allowances, talagang pigtatao kan sa tuyang alkalde. And saro man na magayon na programa siguro ini kung ilibre ta ang sa indang suro check-up baga. Iyo. Tabaka, stress naman sinatabi Mayora, di ba? Opo, ma-face-to-face na pati. Iyo baga, ma-face-to-face. O nga ni. Okay. Salamat na tabi sa benefits na pigataw kang LGU. May pigko ko ada sa mga public school teachers dyan?
Under Yes Mayor po, Rosal? usually po, baga pag Benefits? may clothing allowance na tatao, Opo. may mga, ngunyan Mm. po, bagang pandemic, tinawan sindang mga gadget para Opo. magamit po sa mga online classes. Mm. And pag December, yaon po ang Christmas bonus Oh, yeah. na Mm, di po mm. nare-receive sa mga maestra sa ibang munisipyo. Mhm. Kaya sabi ko, padabaon kan sa tuyang alkalde ang sa tuyang mga maestra. Iyon. Paminsan po, gusto ko man talagang maging maestro na sa public school. Ayun po. Okay. Kan sarong Alda po, na-mention mo sa imong programa na gusto mong dagdagan po ang mga doktor sa South and North, na northern part kan Legazpi. Napag-araman tabi, may mayora di na, ikaw kita nyo niyang mga existing clinics diyan sa South, lalo na po sa barangay Bangkiruhan. Diyan sa North baga, ikaw diyan kilaying in, may napag-araman Opo. ako na may laying in diyan sa North. And apera nga Sa ni Buyuan. Oo, ikaw pa sa ibang mga barangay tabi na mga lying in. So, ano po ini ang plano nindo ka ini sa kung ka maging alkalde tabi Mayora? Yes po, ini po, baga padagos-dagos ang operasyon kay ini Tabi Henry. Mm. Alagaday ko lang po aram kung anong schedule kan doktor dyan. Oo. So, yan nga ni po, kung sakaling igwa kitang enough na funds, madagdag po kitang mag-hire kay doctors, Oo. tanganing at least tamang oral daw igwang naka-assign na doktor duman po sa South and North Oo. na parte kan sa tuyang syudad. Tanganing day na po baga bumaba paligdi sa sentro, tangani lamang magpa-check up. Mm. Yan po ilingon ta papagadalan kung kaya kan LGU giraray na mag-hire kay mga bagong doctors, Mm. tangani pong makapag-service sa tuya. Yeah, pura saro pa po ini bagang mga lying inta, ano, saro sa mga aktibong niya na dako lang nga nag-aaraki Mayora. Ayun po. Oo. Kaya ito po, baga kasi, ini baga sa naging priority project na ito dahil narumduman ko sa pigbawal po baga na kan DOH pangaki sa mga harong-harong. I lalo see. na sa Iyo. partera. Ayun po. So pig ano baga kan DOH na dapat certified midwife lang talaga ang Opo. dapat magpaaki. Oo. Kaya ini po sa mga naging programa ni Dr. Gallego, Mm. tangi pong kumbaga matugunan. So Oo. mga ipo as in pangapudan kan DOH ka sa mga LGU. I see. So nagpunin ni Mayora po, kani kan alkalde? Ining programang ini? Opo, Ini mga nakaasa lying po yan ins? Opo, from Oo. 2010. Oo. Opo, although may initial na po yan kahit to dati si Mayor Noel, napadagos na po dahil ini talaga pangangai po that time. I see. So karapat dapat pala ipagpadagos mo talaga ang mawalat ni Mayor Noel. Well, kung yan po tutugutan kita giraray kasi to yung mga kahimanwa, Oo. yan lang po kita to offer our service Oo. sa Ligas Peños. Ito naramdaman ko kayo dyan sa Buyuan, sa Taisan. Iga pa dyan ki clinic may lying in dyan sa Taisan area, Buda, Bangkiran area. Sa Bangkirohan po ayun. Oo, naramdaman ko man agad, Buda. Paminsan naka-duty dyan si Mrs. Ayun po. Oo. Ayun mananggad. Oo, sa lugar na iyan. So inip pa lang, ko lang po naraman na kanaging alkalde ka, sa imo nagpunin, hanggang man sa magbalik si Mayor Rosal, continuation mo niyan ining programa para sa Opo, maternal baga, protection ka sa mga kababayan. Gabong sa na barangay igwa ng lying in, kaya nga ni, dahil di ini po baga so talagang programa kan DOH. So, at least nag-ano kita sa pangapudan ka national government na ipagbawal na sa mga pangaki sa mga harong-harong. Yes. Yung manang ganun. Ang kitrabaho, ano yun sa mga partida ba ka ito? Kaya uso? Yun po, Pura sabi man sa kan mga DOH. partira. Oo. Kaso medyo delikado man po baga ito. Tabi Henry po. Okay. Unay Mayora, may nagdetect sa ko digdi. Sa DAPDAP pala, naghahalat na lang para sa permit to operate. Ongoing data ang improvement kang lying in sa barangay DAPDAP? Legazpi? Ayun po, siguro. Opo. Iyan baga saro man sa mga ano pa ni Dr. Gallego Oo. na makagan pa din dyan sa, kasi nawara po baga suya on digdi sa City Health Office. Iyo. Sulayin Iyo mananggad. digdi. So, buot niya, gari na ka ano ito si Dr. Gallego Oo. na digdi nga ni sa barangay Dapdap. Kaagso sa LGU. So, ayun yung mga nearby barangays in the future. Manginginabang kayo ni, in kaso kung maging operational na po yun na lying in man dyan, clinic sa barangay Dapdap Legazpi.
Opo, totoo Mm. po yan. Okay, now, asaro pa tabi mayor na gusto kong iapot sa imo, hindi pong may kinaraman sa kwan, may kinaraman digdi sa ano ini, dakol pa yung mga kababaihan ang nawaraan din trabaho. Although, ani ba gustong magkatrabaho? Yan, maiwasan Ayun po, ang ayun makatabang sa mga agum. At although kan sarong siguro 2 weeks ago may mga gigibo kakainin ng mga programa sa kababaihan sa Legazpi. Ano po ang Yes plano po. mo para ma-enhance lalo ini? Yes po, Tabi Henry. Mm. Last Women's Month po, baga, nagkaigwa ang Legazpi City Women's Federation Kipa Training, duman sa liniment and bomb making, magayunon po talaga ini. Maski ako talagang nahiling ko sa potential kay ini and talagang magayon ang suginamit na ingredients. And ini po, napag-urunan mina ni Councilor Beth Munoz Opo. dahil siya po baga ang Vice President. Kung sakasakali na kita pala doon giraray na maging magtukaw dyan sa lokal na gobyerno, iingwahon mi na matawan ki kadakol pang training sang sa tuyang mga kababaihan. Mahanap po kami ng mga pwede pang pagkakitaan kan sa tuyang mga kababaihan. Tangani pong makatabang lalo na po sa pang-urual daw lamang kan pamilya. Makatabang lamang sa agom. Ano po, nakaplano na po ini. Kaya siguro, yan, kung sakali, or maski nga ni kung sakali di kita, yaon man giraray ang pagmangnutas sa mga kababaihan. Yes, yes. Opo, tam. Ano ini mas magakunan mga misis may trabaho ta. Lepiga para iwal kan mister. Magatabang lamang maski sa pang-urual daw na pagkaon. iyo baga po. With that, saro sa mga nadadangugo po sa imo na pigtataramo sa pag-ikot mo sa mga barangay, kayo po na magkaigwa ki investment sa tawo, Mayora G. Pwede po gano'n na dagugo na sa imo sa candidates forum taga ito na. Ang ini pong sa pigtaram ko pong investing in people. It is about, sabi po nga ani sa edukasyon, dapat makusog ang sa tuyang pundasyon sa edukasyon dahil ini man sa na makakatabang sa tuya lalo na sa mga kasaradayan, tangani magangat lamang ang sa indang buhay. Ano po, kaya yun na nga ni po inisu pag padagos takan community college kung sakasakali. Ano po, and sabi ko sa health man dahil saruan po baga sa mga tao baga, iyo ang health. Sabi nga ni, health is wealth. Yeah. So, kay puwan pangatamanan ta ang salud sa tuyang mga kahimanwa dahil saro man ining investment kan sarong tao na magkaigwa ning maray na salud tanganing padagos-dagos ang paghanap buhay. Iyan po, subuot kong sabihon katong investing in people. Ay, opo. Oni Mayor, may text digdi. Hali sa senior citizen sa barangay 19. Go lang ng go, Mayor G. Yun. Salamat po. Mga taga barangay 19. Pero may saro pang text digdi. So mga senior citizens pala, kumusta na po ang plano mo, Mayor? Gano'n na-mention mo man tabi ni pag-abot sa social protection program mo tabi? Yes po, itong pigapod ng social pension po, baga, ano po, ini po baga duwang klase. So mga senior citizen na talagang may mga pension na from SSS, GSIS, ini po bako na sinda, ano tawag dito, applicable kumbaga dahil na sinda pwede duman sa social pension. Ining social pension na piga-apunta, ini po sa mga warang-wara talagang nakukuha ang pension. Any pension giving entity. So ini po ang sa subsidize po baga kan national 500 a month. Alagad Tabi Henry, ini diit pa man lang so natatawan na beneficiaryo. Ano po, so mga qualified na mga beneficiaryo, halos diit pa, ingani ka ba nga ang natatawan. So, ang buot mi po kuta digdi is maubos ta na. Ang iba nga ni sabi, nag-aalap pa ngayon na mawara. So,
sa sarong beneficiary, Oo. makasalida siya, makamuro mundo po baga. Iya po. So actually ini saro man na agenda po baga kan sa tuyang alkalde kung sakali siya po tatawan man ni pagkakataon na makatukaw dyan sa probinsya. Oo. And sabi mi pagtarabangan ta ini from province and sa mga local governments kan Albay, pagtarabangan na matawan na kan mga social pension ang sa tuyang mga senior citizen na mga qualified kan Ayun. social pension. Siguro sabihon po, pag ika maging alkalde, pag nagugurang kita digdi sa Legazpi, kung talagang de ka talagang iba ngayang pig-aasahan, may makukuha po mayora sa syudad ni Legazpi, sa lokal na gobyerno in the future. Ayun po. Alagid ini baga tabi Henry 500 man sila baga. Iyo po. Iyo Sa po. diton. Kaya ani sabi may kung sakasakali kakayanon kan pondo, buot may ining dagdagan. Iyo. So pigtatao ka national, dagdagan taman gira. Social pension ito, di ba? So, 500 pesos nag-agi sa DSWD. Ayun Ano po, yun, ayun po yan. Oo. So, madalaganin do. Pwede po kayo tapong magtawan tagitag 20 mil kada saro. Sabi mga pag nag-idada ki 101, Oh, 1 1 million. million 1 million baga, di ba? Pag nag-95 ka, 25,000. So, piguro naman yan na batas, di ba? Pero, di man kimaraot kung mga turugan baga po. Anyway, basta so, gari, ayun po. sukan sana, so, tama lang, ayon sa batas, ang pwede tang ma-share sa senior citizen sa maabot na daw. Ayun po, ayun po. Opo. May mga nakauron kaya po akong mga negosyante digdi sa Legazpi. Medyo aloy-aloy na pala mayor ang tax code ta sa satuyang syudad. Kung ka po maging alkalde, ano po daw ang plano mo digdi? Pwede daw na ma-revisit gararay ini tabi o tugma Yes pa daw po, ini sa presenteng sitwasyon? Actually, saro po yan din sa tuyang mga agenda na kaipuhan tax revenue code kan Legazpi City. I-review ta po kung sakasakaling may mga sabi nga ni kasabay po baga dyan sa mga local revenue kan local government na pwede pang pagkakitaan tangani po bagang magtaas pa ang sa tuyang pundo kan syudad. So iingmohan ta po na maging kumbaga workable ining mga investment opportunities ta po lalo na sa pagdagdag ki or pagpadagdag ki pondo kan local government. Talagang ilingon ta po kasi may mga nagreklamo baga so sa tax da akan mga sa business mataas. Iilingon ta din po yan kung talagang totoo yan. Anyway, sa iling ko man po daiman siguro about sa mga taxes sa business. Kasi may matrix man po bagayan. Iya po. Susunod. Kaya sa iling ko daiman. Pero ito po mga so sabi ko nga ni mga revenues, local revenues kan syudad na pwede tang ma-revisit nga ni po bagang mas makusog ta pa ang revenue kan local government. Okay, may text digdi sabi ni 1581, Sir Hen, maray palan programa ni Ma'am G. Sana po siya ang mangga na mayor sa Legazpi. Thanks po. Reaction, Mayor. Salamat po. Salamat po. Talaga. Women's group daw sa Barangay Uno. Nagdadangugon yan. Thank you. Good luck God po, bless po sa inyo. Mayora. Opo. Mayor, din na pa ako magparahalo sa imo. Taaram ko maikot ka pa dyan sa Barangay Oro site. Ano po, Holy Week bagangon yan po, Miyerkules Santo. Paano po ang sa imong kakuan? Siyempre, Katoliko ka. Ano po ang sa imong plano? Asin ano po ang mensahe mo sa mga Legazpi niyo po ngunyan? Yes po, since we are commemorating the passion and death of our Lord, yaong kita sa Semana Santa, and kami nga ni medyo nagigilty kita today, kita nakaka-join sa mga activities sa simbahan. Alagad, syempre siguro sa aga, wala naman kami. Opo. Pahingalo man sa aga. And syempre, pigtugutan na po mga kan local government ang prosesyon. Pero alagad, siyempre dapat mag-ingat pa rin. Sabi nga ni Mayor, wear your mask always. Kasi may mga bisita kitang from other places. Kay puwan man giraray mag-ingat-ingat pa rin. Iyo kadakol na pong mga kwandigdi, mga dayo, mga Tagalog eh. Kasapon nga nahiling ko sa sawangan. Po, kasi
at least, di ba, mga nagbibisita, mga balikbayan, mas nakakadagdag pa yan kan sa tuyang paano giraray kan sa tuyang ekonomiya. Kaya lang, syempre, yaon man giraray po baga kita sa pandemic. Opo. So, kaipuhan ta din mag-ingat pa rin. Kung siguro nag-healing kita ng barita duman sa China, nagpupuo na naman. Iyo. Kaya nga medyo makaandal. Pero siguro ipag-arang ta na sana na dahil na ini maglakop pa sa buong mundo. Iyo po. Iraray, Oo. So, ingat-ingat sana po kita digdi. Lalo na sa lokal. Opo. Sabi kan sa rotang texter, Hen, pagkatapos kong madangog ang mga programa ni Mayora G sa mga interview mo, di akong duda na dapat ako sa dati sana. Reaction Mayor. Salamat po. Salamat po. Dati sana. Dati sana pala. Okay, Mayora, salamatan pong maray. Mensahe po sa mga Opo. taga-Legazpi. At least baka may gusto ka pong i-share. Unya na pagkaaga po, bago kita ka buhian. Thank you very much, Tabi. Gusto ko lang po magpasalamat sa gabos na mga barangays na nadumanmi na. Salamat sa padagos na mainit na pagtanggap sa samuyang grupo. And rest assured po na kung sakali kita giraray makaluwas, yaon man giraray po ang same na pag-gobyerno na tinao sa tuyakan sa tuyang alkalde. So, salamat po sa padagos na tiwala. Salamat. Opo. Thank you. Thank you so much po, Mayora G. Yeah. Thank you. Okay, bye-bye. Thank you. Mga tugang, former Mayor Geraldine Rosal sa sayang kasimbagan sa nagkapira niya itong mga kahaputan po niya na pagkaaga.